donggipa responsibility-ko na·simangni ka·ani gimin, na·simangni dakani gimin, na·simangni sakki on·ani giminsa da·alo Garohills gimik an·chingni A·chik jatko dilna, an·chingni A·chik a·songko re·dilna gita angkoba da·alo choose ka·enga. Na·simangni giminsa, angni gimin ong·ja. Maisokon bakana homo, na·simang sakantini giminsa da·alo angko niksengjok. Jat gimik, an·chingni Garohills gimik, Meghalaya gimik niksengjok, Meghalaya paksachirangba angko ma·sijok. Uni gimin, na·simangni ia da·alo jeo anga chadenge, na·simang sakantini rasongan ong·gen, knalo man·oba, an·ching Gambegrini rasongan ong·gen. Jechiba angbo, Gambegrini MLA-na sakan. Na·simang sakantini jakma donga, na·simang sakantian rasong ong·gen. So uni gimin da, mikki gitaba, kensik maiba dakbo, sabarangni dakmajonaba donga na·songko, kne? So uni gimin, anga sakanti, angna ka·sagimin angni ma·gipa pagiparangko, angna ka·sagimin angni jongadarangko, aro skanggipa an·chingni Kristian ka·rimskarangko, anga na·simangko mol·molangenga. Da·alo an·ching dal·bate dakringna gita nangenga. Na·simang nikatengen an·chingni noksamo mai ong·bost ong·enga. NPP BJP rikgipa, hai ua Manipuro, hai ua Assamo mai obosta ong·enga. An·chingni da·ode me·akjokna, hai ua school-rangoba, maina agana, bisongni niamrangko ja·rikna nanggnokna, inggiparangko, ge·etanirangko na·song nikenga. UCC-ko manikana, da·o, nani gni UCC-ko da·alo a·bachengate implement ka·kana nemingna da·alo dakatenjok Uniform Civil Code ine agana. Iarangna jajrengesa da·alo knalo maibakai Congress gimik man·a ong·ode, ba Indian Alliance man·a ong·ode, ia niamrangko bikpilatna man·gen, ingipao chingaba krengenga. Uni ja·mano CAA ingipako da·alo implement ka·engjok. Da·o CAA-ko ia election skang implement ka·a ong·ode, hai ua Bangladesh-chi ong·jamaina, Afghanistan ong·jamaina, hai ua an·chingni Pakistan-rango, ba dingtang dingtang a·songrango donggipa, chonchongipa Hindurangko an·chingona rimagen, ba ong·agania. An·ching Garo Hills-de aro Meghalaya-de landless ine agana. Da·alo beben an·chingde an·tangtangni bagantango, an·tangtangni a·kingtango suk ong·e tom·tome dongna gita man·enga. Indiba ia UCC-ko implement ka·a ong·ode, an·chingde darangba achian dongja gakenga da·alo India, an·chingni Meghalayani aro government-ni record-ni gita. An·chingde landless manderangni sagana. Indiba an·chingde achi gri dongjamingde. Sakantian achi dongaming, baganbari dongaming, nok dongaming. Ma·siakon bagana kamo, ia UCC-ara mai dakgipani sanchinaba donga. An·ching Garo Hills-osan ong·aija Meghalaya donggipa gimik a·a gri ine agana an·chingkode. A·chia gri ine agana. Indiba record-ni gitade. Ma·siakon bagana homo? Government-ni record-ni gitade an·chingde a·an dongja. Da·alo nokmarang dongenga iano bang·a. Iano nokmaba donga. Knalo record dongjani gimin, government record dongjani gimin landless ine ong·gnok an·chingde. Knalo bagana homo? Baganbari donga. An·tangtangni bagano dongenga. Landless ine sagana. Dede, maidake an·chingora a·a gri chia gri manderang nimna agana mana, an·chingnade bilongen ka·sachakana hai ua mainland India-ni manderangde. Oin ka·sachakana. Na·songde an chian dongsrang jatchingade na·songnade bilongen ka·sachaka. Mane record-o an·chingde dongja gake. So, nasa, ia UCC-rangko implement ka·a ong·ode, an·chingna dingtang dingtang dake jajrenganirang sokbanaba donga. Hai ua Uttarakhand-o mijamamang UCC-ko implement ka·na a·bachengjok, mande 900 siranaijok. Antisa ong·gija. Kene hom bagana homo. Mijachang da·alo anga togina cha·bokna ong·ja. Mijachang an·chingni, ia, an·chingni NPP-ni dilgipaba CAA-na support ka·jok. Uni ja·mano an·chingni North East gimik so·so jengjeng ong·na a·bachengjok. An·ching gimikan dakata iko. Anga da·alo togina cha·bokna ong·jaenga. So unasa ia gimikna an·ching bi·bo ine aganenga. Bi·a gnang re·osa, Nokgipako mikkange donosa, haida an·chingna knalo maiko daka ong·ode, ia dingtanganiko man·naba donga. Oba Kristian gimikko anga represent ka·na gita man·gen. Aro India-o donggipa, da·o gita dake an·ching chonchongipa, an·ching gita dake chonchongipa jatrangko anga warachakna gita man·gen. Unasa na·simang sakantini bi·aniko, na·simang sakantini patianiko, an·ching sakantini ku·monganiko nanga. Knaenghon baganako moba. Ma·sima ma·sijakanako? Acha, da·ode clear ong·gnokkonba mo, mijani maina a·bachengja angjong. Anyway, gimikkon mitela, na·simang nokan, nokchiangpiloba, bi·aniko dakbo, aro sakanti an·tangtangni ripengska, bajuska ong·jamena gimikkon bi·na gita aganatbo. An·chingni bi·ana gri maming cholba dongpaja. Anga pangnan mijaba aganengachim, angade, da·o ia, angjong pamongni skiako agana gita. Angade dakrikna gita nangode, teng juri mamungba dongpaja nengna. Ia, Daud dokni, mai mingachim an·chingni ia, Goliath aro Daud dagana bomo. Daud dokni alamala beng juri donga. Salingode beng juri mamungba dongja. bisongni badiktaba chasongni mandeko an·chingna dakgriktenga. So unigimin, haida, mai dakgipa, an·chingna ostroko on·gen Nokgipara, anga uija. Una Nokgipani ostro on·akon sengari dongaenga. Da·alo bini agananga, aro an·chingna skianga bilongen nitoaha namaha, unigimin anga Nokgipani ostro on·akon sengari dongaenga, haida bian an·chingna bilongen nambatgipa warachakani ostro on·naba donga. Una agre, tom·bagipa sakanti aro ku·mong re·bagipa sakanti, angni ma·giparangko, angni jonggiparangko, angni pagiparangko, sakanti, angni jong ada no abi, na·simang sakantikon mitela, na·simang sakantinan Nokgipa Isol patichina pilakkon mitela.